iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kaano lang hindi nag-enroll tayo ti first year college ng aktor pustan lani. Owen nga ron, nagpartak nga aglabas ti panawad. Anya ti plano after graduation? Siyempre, ag-review para iti board exams. Kunak man. Nga? Kunak man magkasar kayon ken Robert. Anya? Awan pa iti plano mi dayta. Kasta ka di. Adu pa iti kayat ko agunuten, friend. Sa bagay, saan na malabas dayta? Kan may isa? Saan mi pa yan napagsaritaan dayta, banak? Nagasat ka, friend. Nasingpet ka na tayo ti kayan ayat mo. Nasingpet na nakaturog. Amon? Apalan ka na unay. Anya? One friend. Kat sa anak to ang makiayan ayat, aging ka, iti sa anak ang makasarak, iti kas ka ni Robert mo. Anya? Sus, agmay-may sa ni Robert. Nukas kan ko nga ti sapsapulam. Ay, agbakbak kan abalasang, taawanan masara ka makaskan ko na. Anya? Anya ti planong bro? Ay, plano yung lani. Aktor po san? Ay, san pa bro? Ado pa tikat ko agunodan. Kasta ka di? Siyempre, ituloy ko pa ti plano. Plano ta ko Wen, sayang ko ti training ta. Nakarigrigat no santang i-apply. Pudno day ta. Manmano day to yan agundaway ang makapanija Japan. Isumat. Agasam tayo na mabulan na training, sus Mariusip. Pudno day ta bro. Kan arapap ko at talaga ti makadanon ni Jay. Saan lang asika? Oray siyak. Nador as ti teknolohiya da ijay. Kat day tala unay ti kahit ko amaadal. Anya ti planom ita, nalpasan ti training yu iho. Moray lang ang tawag mi, mama. Kasama tayo ni ti plane ticket mi. Ay nga may turam ka diti saan nga bakasyon iti talo atawan. Ikarigata ka. Sa may sa adamat cellphone, makapag-video call tayo mat. Kat ti kayan ayat mo. Kasamat lang, mama. Awan ka diti plano yung agkasar kumata ngay agturpus matan. Awan pa'y dayta iti plano mi. San kami pa'y nakasagana para iti dayta apanak? Ay nga maado ti mapasamak iti dayta apanawan. Mama? Dila namin ano ako nada nga agtayak ti lubong. No, may papan iti relasyon mi. Awan parikot, mama. Agpada kami nga dakaritong kalmaysa. Robert iho. Masapol amay sagana mi anasaya ti buklan mi a pamilya, mama. Husto ka iho. Malakat. Da kayo latan ti makaam mo. Biyagyo dayta, kat husto. Nasken amay sagana yo anasaya at ti buklan yo a pamilya. Agturpos ka na, mahal. Dagunod mo mutlangan terapap mo. Owen, nakaturpos ako. Ngam ano pa iti kayat ko ang nagpatan. Kayat ko matan ti madaan iti trabaho. Okay. Kun siyempre, ag-examen nakpay. Tapno, anayak to na maestra wenno professional. Ket, amok. Kabaalam dayta. Babaan iti bendisyon ti Diyos. Ket na. Kat, sika. Nalpasan di training mi ama pa di Japan ken Jake. Mauray lang ang tawag mi. Kan siyempre, plane ticket mi. Nasayaat Ngam, may sala ang tikin tawag. Anya dayta? Saan kanto kumaamang liplipat? Sus! Apay ko mga ramidak ti kastakat. Sikati ay ayatak. Ngam narabak ti panawan. Di lamamin anong agbaliw. Kwa? Adda ka rin sa patakin ka. Asikati umuna ha?
Ken mauding ayat ko, lani mahal. Wen, adalat ta dagiti pagtang ken panubok adumteng aditay namnamaan. Ket no saan tayo ang malabanan, madadaal amin nga arapaan. Oh, natungpal mo't lang ang ti arapaap mo, iha. Wen, papa. Oh, anya garod ti sumaruno a plano bita. Agagsamak iti board, papa. Agreview akpay. Kayat ko ti maadaan iti trabaho. To apay kit di akin na maestra pa iti inadal mo. Babalin kumama ti mangala iti sabali a kurso. Kasi ti nursing, kauray kinadoktor kuma. Daytoy at talaga ti arapaap ko, papa. Ti agbali na teacher. Mala. At daditan iha. Saan ka nasupringan? Agyaman at papa. At musta kayo mat iti kaayan ayat mo? Agabrod pa'y mat, papa. Basta ka di. Mauray laangan ti awag da, kan plane ticket na. Sa dino ka no ti papananda. Japan, papa. Nay, kasano ka bayag na ijay? Talo atawan. Sapay kumaata, maanusan na. Sigurado kayo, maanusan nyo ti agin na dayo iti kasta kapaot, Ikarigatan mi, papa. Total kat, agpada kami mat adi nakasagana asumrak iti estado an asawaan. Kasta ka titimbaga ni Papa? Wan, amangan ka no saan ta amanusan ti aginadayo ti kasta kabayang. Puno ang nariga. Ngayon pa sa terapap ko dahil. Bino arapap ta. Di pa nang isagana ta ahusto para itibuklen ta pamilya. Isumat ti kunak. Kasano ka no makasara ka iti sa bali. Ken oray si kamat ha. Kasanong no ba iti kada kita dayo? Kita adan tumat sa bali ang makasirpat king ka. Awan ka dit pa nagtalag mo kanya, Roberto? Ada? Si kakit eh. Napipintas ka nung nagiti Haponesa. Kablawan ka, friend. Oray si ka, kablawan ka man. Agpada ta na kay pa sa iti board exam para kadagiti teachers. Wen, dahil ti pagyamahan na kiti Diyos, naan-anay ta na professional. Ti sumaruno at sapul ta na ti pagtrabahuan ta. Talaga, mat. Anyat silpi ti profesyon ta ngayon, no saan ta ngay apply? Dahil ta talaga ti arapa ako. Saan ko akayat? At intulang asawag tagsapsapul para kada kami. Ngam no panunutan, agpada kayong mat nga damabalin na itipiyag. Agpay si dayta. Ngam saan ko matakayat amang namnama aklangan iti tawida. Kayat ko, adamat bukod ko apundar. Hello. Kablawang ka. Congratulations. Agyaman at mahal. Amok mata ka ba alam ka? Ita, nag-isubmit kami ni Flority resume mi. Bakit nasaya ta? Yung mamumatan, narigat ti sumrag, nang runa iti public school. Puno na ita. Makipila kami na, ng kabayatan na. Padasan mi ti agaplikar iti private school. Pangururayan iti napimpintas nga oportunidad. Husto. Katsi ka, kumusta man ti trabaho yun ita kan Jake? Awan problema. Kinaanos na kiti supervisor mi ahapon. Nasayaan Hanggang siyempre, adala ta kalaban miya sa bali. Anyamat na ita? Iliw. Homesick. Anya? Wen, may kawak iti kadayuking ka. Agpating ka talangan iti video call. Aganos na Anya nga ron? Wen, kat sikatikirad ko. Kinulitik ti kariking ka. Sikakat sikantulang de atak. Alawanan. Mamati akon kan ka. Kan oras siyak mahal. Sika at sikantulaan. Oh, sige. Orasan ti panaginanami ka ni Jake. Masapat ti sa rekmenton bigat. Love you. Bye. Love you too. Bye. Ay, talaga ang narikat ti may adeo. Iti ay ayatak.
Nagasgasat ka pailangam siyak. Tadapang panunuta man ang panawa mi jay. Idinto asyak kat... Awan? Agpadalat ta bro. Ngamin, narigat kayam di kastoy. San mo nga mo no, anya ti mapasama kitilas o di talo atawan. No bilang, tamaong porto day ta kabayag. No siyak? Nawan lakit diti agbali na problema. Ano usak bro? Nakita mo ti ko na ni boss. When no supervisor tayo. After 1 year, ma-evaluate tayon. Ag-exam tayo. Katindo may pasatay day ta. Agtuloy tayo for another 1 year. Wan bro, isaw malaksid iti trabaho tayo. Nas ka na maadal tayo ahusto ti kultura dagiti hapon. Nangro na iti pagsasauda. Tapno makapag-communicate tayo ahusto kadakwada. Wan bro. Ngema, ti sa bali abunag. Sa nagaputa awan talit ko kinilani. Tadamot na kinarayan mi. Ngam santalangan mo. Kasmatlakan ka Nangro na ka kasta unay piggat ti panagkita ken katimay sa kadagiti adda iti opisina ti kumpanya tayo. Anya? Bro, kan nagsamit ti isom na tunggal makisarita ken ka. That means adda pa naggusto na ken ka. Asus! Minlamad madlaw mo mitji. Adayo dayta. No panunutan. Sanak ama ikari apulos ken kuana. Sus, pare ko kunada nga rod, awan imposible kun ayat. Podno ti ko na ni Jake. Naidumduma ti kinasamit ti isam ni Hania. Tunggal mapahanak iti opisina mi. Manipod iti job site. Nakaturo ka ni Jake. Naimasan diturog na. Idinto asya. Saan ko ama ala diturog ko? Agsisimpar ti pampanunutak. Nilani. Manula nga bulan mi dito Ngamarik na akong tiili ko king kuana. Ay, sakit ada may babad iti panunot ko ni Madam Hania. Giyam na. Makaturo kak matla. Apay mo tanakas di tinagbanagan ti amin, Lani. Sorry, ma. Pakawanin ako, ma. Saan ko anak kong patikarikan ka? Nagsakitan nga awatan da ito Naskan nga awatan ta. Saan ta atang nga dagiti paspasamak? Iswap pakawanin ako, ma. Kaday to yun, ti maudi apan kita ta. Pangasim, di nakpanawan, Lani. Bye, Robert. Panawan ka dito. Saan? Pangasim, di nakpanawan. Lani! Lani! Robert! Robert! Bro! Jake. Nagtagtagahinap ka. Awagan ni Lani. Bro. Ano nga tati kahit asawin na yan, tagtagahinap ka. Kunada, di tagtagahinap, kabaliktad ti kinapudno. Kalpasan ti mano abulan ang panaguray ko, papa. Mangisuro ako niti private school. Nasaya at iha. Iso nga pakada ako niti pangisursurwa kas English teacher dagiti Koreano. Isu Inawat ko lang matdayjay kas temporary employment ko. Saan ko akayat ti awan aramidan na. Hawan mat parikot iti dayta iha. Iti awan pa'y nakastrekam. Dakal mat tinaitulong mo basit iti negosyo tayo. Awan mat kiti talaga teaching ti kayat ko at trabaho, papa. Iso sorry no saan kayo matulungan iti opisina. Naimbagbaygan ka, ada trabaho. Maaramat mong tinadalta. Wan, maadamatan kan ka. Wala ang call center mo. Ano samte aguray Anya ti amo? Ay, wan mat kidi Samay sa. Dakal mo ti sweldo? Wan mat kidi Ngam,
Agi suro ti kayat ko. Kan kumaya may sa ti pagadalan na pangisuruan ta. Aniya? Iso ano dato bakante iti ayan mo? Ibagam kanyak, ha? Sure. Urayan tayo iti bakante iti public school. Okay. Wan kayam, kumusta kayo ni Robert? Manuabulan naman itsaya na niya. Uwan nga ron. Regular ka di matang ti panaginawang yu ti video call. Saan man? No, day off na lang. Ta, saan ko akayat amapuyatan? Nangruna kat ahid da iti may sa oras si Jai. Ay, kasta? Wen, no ti trabaho na. Awan ka no matparikot. Nangruna kat nasing pati supervisor kan panakabusda talaga. Wow, bro. Good news ka datang agpada. Nairuwarta ti evaluation test ta. Wan bro, Siguradong ti another 1 year apa nagtrabaho ta ditoy. wan nga rod. Ay, di talaga adi kailat agkita pa'y kanlani. Awan parikot. Total kat, nakadyasak maten. Wan matkiti Kan adda inspirasyon mo ditoy. Hanya? Oh, pudno mat. Nakasaritak na minsan ni Mama Nea. Kat amom na niya ti dinamag na kanya. Oh, anya? Dinamag na no baro ka pa'y. Ha? Kat wan ko Kat nagtungtong Anya. So, may salang ti kaya ta sa wanday ta. Kan uray ni Mr. Hayashi. Nadlaw na kano anadagkat kan ka ni Ma'am Hania. Ka, bro, Pro, ninsamat Ma'am Hania ti mang dadal iti karim kan lani. anya? Ungayam, kumusta kayo matan? Kanayon ka diti video call yo? Tunggal day off pulaan. Tawra iso kat makumikom mat iti panangisoro na. Okay. Katamang pare. Dayawak man ti kinapudno ti kariyo iti tunggal maysa. Natural. Napudno kami. Kat kas iti nakunaking ka. Adda karimi iti tunggal maysa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Kumusta kayo matan ka ni Robert? Okay man. Nasaya at nung kasta. Anya? Kumusta mat ni Mr. De Vera? Ha? Day. Masurunak nga ron. Nakadagdag ulit. Madlaw ko kat napuntahan sa itipana ni Kopido kan ka. Isumat ti madlaw ko. Kita ma. Amang ano iso ti makarakrak iti ayan-ayat yung ni Robert. Anya? Watch out. Amang nagtungpal nga awan ti arapa-apyo. Dinto mapasamak dayta, friend. Sakit ti ulo ka na kari. Apay nga ta. Nagsapa ak na naturog. Anyang ta dito baliktad. No paano anak kay nana? Agsakit kit din ti ulo. Ni Robert. Hello, honey. Nagsapa kan ng mawag? Hello. Kumusta kan? Nagsapa kan ng mawag? May liwa kami king ka. Oo na yan. Nasaya atak man. Awan parikot. Natural lang mat nga damarik na sa paminsan ni Tibaki. Agad anlat ka kuma. Wan, si kakit di Agan nat kamot nga rod dit Tinakpagtanakan dito eh. Sige nga rod. Nasaya at launay. Basta agad anlat ka kumala. Sige, love you. Bye. Love you. Bye. Ang payday chay. Nagsapa ngay mawag. Apay nga ta. Kumusta kayo umat kan Robert, iha? Nasaya at mat papa. Awan mat parikot. Daya waklauna iti kinapudno ti tunggal maysa kada kayo. Papa,
Kat ti panangisurom. Saan ka kadiya marigatan? Saan mat papa? No pa'y adadya gundaway amabadno ka kapo kadagiti adalak. Nagsulpang dangamin. Oo, kasta ka di. Ay, kita, no marigatan ka. Agsardeng kalaangan amang isuro. Anya? Hmm. Ay, saan papa? Dahito iti kinayat ko a profesyon. Aging ga iti kabala sa anak nga agsarda. Napnag kan nga wanda ka sa napasamak kan lani. Pards. Wan bro, ngamasan ko man nga mo. Salamat ng tanagan. Tsak nawar. Awan. Iliw mula dayta. San nga minasumina iti panunot ko tinitagtagainip ko. Anagsina kami kampay di kanilani. Saan ka di ana ibagakmat kan ka? Kabaliktad ti kay papanan ti tagtagainap. San ko rin nga mo. Tamadanagan ka. Ulitak. Iliw mula ang dayta. Yaw awan mo. Baban ka ni Madam Hania. Anya? Kaya't nan samot nga agpasyar kayo. Di ipasyar mo. Ha? Pangyaw awan mo lang iti iliw mo kan lani. Sana dakas Pards. Ay, Uray tayo ton pumanaw tan dito wano agawid tan di Pilipinas. Awanan maramidan na. pare, narigat na ito pang panunutan. Eh na. Nagkahapoy kalakit din. O sige, bayam ta siya ti makam mo. Amang ibagakin kwa na akayat mong agpasyar kayo. Maili siguro matkan ka, Amok pa yan. Mas naawa. Italang narabid na tikas jay. Oo, kasta ka di. Madanagan ak nga road friend. Ang mga nanyakit din ni mapaspasamak kan kwa na jay. Anya ko ma. Adamat ijik agayam na kadwana. Wan. Tumlawak lang. Saan nga umawawag itikas jay nga oras? Kanong apagbiit lang. Kasta? No umawag, saan na kaya ti apagbiit lang? Kantay free kami atwa. Kasi tinakunak. Mailiw nga tamat Ay ayatek ni Robert, friend. Saan ko kaya mapukaw iti biyag ko? Kasta? Umdas nga ipatay ko. No mapukaw ko, ti ay ayatan. Nagloko na Jake. Kaya't napay nga irobo. Pudnomot kiti ko na. Awan dakas na makisinangita kini Ma'am Ania. Barang mayawa awan ti iloy ko kinilani. San kami madamadaan iti relasyon. Kan kas na ko nak. Kahit ko lang ti makisiningit. Tapnod ado pa'y ti maatal ko may papan iti kultura da. Saan ko nga mo? No kasano mo ti ugali kan tradisyon dagiti Aponisa. No libreda makirelasyon iti sa bali Apoli. Nung adamot dagiti nakikita ka Pinoy ang nakaasawa iti Aponisa. Ay, narigat na talaga ti maya tayo iti patpatag. Nga masapol nga gano sa akin. Tapara mo't lang na ito iti bangunan may apamilyan to kinilali. Bro, awanan parikot. Kaya't mo't ni Ma'am Hania ti makidikon ka. Talagang impagam kang kwa na? Wen. Loko ka talaga. Oh, sana kalukwan da ito'y. Awan dakas na kunakmat. Tatemporary laang da ito'y. Nga temporary nga ibagbagamot, Jake. Oh, isumat. Bayat laang nga at data dito'y. Oho, kalukkuan. Katamom, nagdamagat. No, mabalin dati makisin nga diti sa bali Apoli. Kitwan ka no. Awan mo't dakas na. Anya? Kan dinamag ko pa'y, no mabalin dati makiasawa iti sa bali Apoli. Kas kuma iti Pinoy. Unay detan? Unay deta dinamag mo? Oh, siyempre
Kaya't ko maamuan, ti daduma pa'y akultura da. Okay. Anyang artisong bat na? Mabalin ka no, basta single ti Pinoy. Anya? Basta makwalify, kan aginusto da. Ni, anyat orasan. Lani, iha, nakaring ka din. Aldawan. Sus, sa anak mo ito na nakapuot. Uwan, Papa. Nakasagana ka noon, ti pamigatam. Uwan, Papa. Rumwara kon. Oh, sige nga, Rod. Mapankanto ni Jay Comidor. Uwan, Papa. Sa anak mo ito na nakapuot. Nakadumamin ti inaramid ko a report kan lesson plan. Ni Robert. Barbaro at imawag kanya. Iti manong aldawan. Manipod day di nasapsapang imawag. Anya nga tan tinapasamag kan kuana. Iha, ada ka dirikrik na, Ha? Apay, Papa. Pagpunan nyo, winong apay anadamag yun ay ta. Oh, makitak ngamin, kat kaslawan ka ganay gayam. Kwa, napuyata naklaan, Papa. Imbagak matken ka, tumarigatan ka, agikat kalangan. No panunutan kat santa mata nakasapulan, ngagtrabaho ka. Papa, daytoy at talaga ti arapaap ko at trabaho kan profesyon. Wan, maawatag. Angam ka sa noon no saan mat akabaalan ti bagim, iha. Kabaulak, Papa, sa andak apagdanagan. Anya ngamin ti marikrik nam. Saan ko matamaawatan ti bagik? Banog ko na siguro. Apay magpa-check up ka. Tapno maamom na niya dayta. Saanin, friend? Maawan tumatla siguro. Nasaysayat mo't lang na maamam. Agpa-check up ka tapno masigod. Saanan? Numatay ti may sa atao. Saan tayo malagdan? Uray pa'y gaburam iti agas. Anya? Ay, pilosopo ka pa'y. Anya dayta nasasawa. Punuman. Katno anya tinay kadang apagpatinggaan ti may sa atao. Saan tayo amalapdan? Anya bro, nakasagana kan para ti date yo kan mamaniya? Ha? Robo nak. Kunak mo rabrabak mo lang. Anya arabrabak. Saan ko aganda ti mangrakrak iti relasyon nyo kan lani? Ngamkas iti nakunak, temporary laeng daytoy. Bayat laeng nga data ditoy. San ko lang minakayat. Mabainan. Then kastamad ka ni Ma'am Hania. Mga no negative di epekto na napabainan. Isumat. Agdit kayo laang mat. Nim adakan ka no agrayo ka kan kuana nga uray rabrabak laeng. Ay sus. Narigat day tapang panunutam. O di makigayam ka. Anya rabrabak lang. Nalawanin. Panakabos tayo ni Ma'am Hania. Kapabain no pabain. Oh, kumusta kan? Okay, Matt. Among friend, tsak ti madanagan kan ka. Pagdanagam ko, Ma. Sa anak to pa yung madanaga. Sa bali ngamin ti makikita kan ka. Aglulusyaw ka. Napuyata naklaang. Sa anak ang makatkaturog gamin. Anya ngamin ayati saan mo pakaturturugan. Matunay pang panunotag. Nilaang mat Robert, ti kanain alinaon ti panunot ko. Oo, kita ang mga ano niya daytan. Saan ko man nga mo? Aging gaita. Kat saan asumina iti panunot ko dahil iyaawag na kanya kabigbiga. Hindi mo't nagsarita kayon. Uwan, saan ko man nga mo? Basta, madandanaga na.
Yes! Nalpas matlaan ti Dejo. Oo, na yun. Si Kapit excited mo. Natural. Kahit ka ngamin ang makita ang naragsak, bro. Anyan. Kat. Kumusta mo ti dinner date yo kan Madam Hania? So far, so good. Mayat mo. Naragsak ka sarsarita. Ken, humble. Oh, ang amno kita mi di office. Nagpormal. Un nga ron. Malaksid lang no kasangon na ka. Ta nakaisam. O susunya ka no. Udno matsan ka di. Kat may salang ti kahit asawan day tab bro. Adda pa naggusto na ken ka. Saan mo siguro akas na ti kay papananday ta bro? Kahit na lang ti makisiningad. Whatever. Basta mariknag. Ag gusto ken ka ni Madam Hania. Period. Anya ti kinunam iha. Ada mga awes kan ka para iti dinner date? Owen, papa. Enton malam ka no. Sino? Tayo may sa ako, teacher ko. Kasta ka di? Saan ko lang kumapat gan? Saan ko mag-akayan a pabainan? Gusto ka, iha. Anya man ti gandat na pakita amlat ta iti nasayaat. Owen, papa. Kan gundaway ko matan amang ibagakan ko na nga addan kaayan-ayat ko. Uwan, iha. Uwan. Saan ko akayat ako naan adagas to ugali? May saapay mat nga ruda maestra. Gusto ka, iha. Rumbang laeng akasta. Darigat timang pababain ng runa. Naawan mo't dakas ngar aramidan na ken ka. Dinner date? Saan ko lang kumaapat gan? Saan ko akayat a negative ti pagawatan na no paaya? Not bad. Anya ti amom nababaan ti panagkuyog-yog at medyo maiwagsak mo matiili mo ni Robert. Friend? Sana mata kaya tasawan ano nakikuyog ka ni ti sabali a lalaki kat ginulibamon ti kayan ayat mo. Natural laeng. Sabali ti kadwam ngagpalpaliwa. Kat, adamat nga ron iti adayo ni Robert. Kan ibagak kini Mr. De Vera nga addan kaayan-ayat ko. Sorry, Robert. Ngam kayat ko lang iliw-liw, tiiliw ko. Saan ko nga mo? Ngam kinapudno na. Madanda na kanak ayak maawatan. Sa balik ti agay ay ayam iti panunot ko. Diyos ko, iad-adayom kumangang panag ti pampanunuta. Saan ko laki ti amaaklon, amapukaw ko ni Robert. Dagasan na kakaditi ko na mako teacher mo, iha? Owen, papa. Ipakada na kano kada kayo. Okay. Saan kayo ngagdanag, papa? Awan sa bali, akay papananday to'y. Pagustwag lang, tikid daw na. Saan adakas, iha? No dayta, ti makaliwliwakan ka. Owen, papa. Ang adaman damagak. Anya dayta? Kasano nga tano, makasarak ni Robert iti pangisukatan na kanya. Anya? Kasano, no di na matungpal ti karina kanya. Panagkunam ka di kat maaramid na ti kasta, iha? Saan tayo atangal dagiti paspasamak, papa? Saan tayo nga mo dagiti dumta nga panubok? Pudno mo't kit di dayta. Kat no bilang kasta ti mapasamak. Sika man ti damagag. Anya nga tatiriknam. Saan ko nga mo, papa? Amangan no umanay daytan apakatayak. Saan ka kumamot nga agsaw iti kasta, iha? Ay ayatak ni Robert, papa. Isot kirad ko. Isot puun tibiyag ko kan amin-amin ko. No isot mapukaw ko.
Samsam itak pa yun ti matay. Isuday tan ni Rainier, Papa. Mabiit laan, ta sa bata. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.